Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. La haula wa la quwwata illa billah. Amma ba'd. Alhamdulillah. Kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang mana pada malam hari ini kita kembali dapat berkumpul berhadir di tempat yang mulia ini. Mudah-mudahan berkat kita berkumpul di tempat ini, Allah kumpulkan nantinya di dalam surga. Dan mudah-mudahan segala hajat kita dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Jadi apabila kita tadi handak menginginkan surga, nah tentunya bukan hanya sekadar handak, tapi kita harus menjalani jalan untuk ke surga. Di antara jalan untuk ke surga itu menuntut ilmu. Itu amalan nang paling kita direkomendasikan oleh Nabi kita. Beamalan belum tentu jua lagi. Baca ini, baca ini, tapi kalau nuntut ilmu jelas-jelas sudah. Ujar Nabi ngapa? Man salaka tariqan yaltamisu bihi ilman sahhalallahu tariqan ilal jannah. Nah, siapa yang berjalan menuju suatu tempat nang di situ dipelajari ilmu, maka sungguh inya berjalan menuju surga. Allah akan mudahkan jalan untuk menuju surga. Alhamdulillah. Nah, Allah Subhanahu wa taala, nah, memberikan kita, masih memberikan kita taufik, kemudahan. Inya banyak haja kadang-kadang hidayah, kehendak, kehendak, kehendak. Itu hanya sekadar hidayah. Nah, namun taufiknya itu sangat mahal. Maka apabila hidayah ini, keinginan-keinginan, pengetahuan-pengetahuan kita itu kada kita respon, nah, kada kita laksanakan, nah, itu kaina hidayah tadi kada akan datang lagi. Nah, ini nang artinya apa? Nang sangat disayangakan. Jadi taufik itu luar biasa. Idza aradallahu bi abdan khairan waffaqahu lil khair. Jika Allah menginginkan kemuliaan, kebaikan pada seseorang, nah, maka Allah akan mudahkan, Allah akan beri suatu kemudahan di dalam menuntut ilmu, di dalam mengerjakan suatu kebaikan. Alhamdulillah, artinya pada malam hari ini kita termasuk orang yang diinginkan oleh Allah Subhanahu wa taala kebaikan. Nah, di tempat ini luar biasa kebaikan-kebaikannya, nafahat-nafahat ilahiyah. Artinya yang meliputi, bahkan kalau kita berpandangan secara batin, secara mata hati kita, nah, ini malaikat-malaikat pun hadir di tempat seperti ini. Di tempat nang di situ dihadiri oleh malaikat, nah, jelas tempat itu akan banyak keberkahannya. Nah, kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, nah, dengan diamini oleh malaikat, nah, minimalnya mudah-mudahan dosa-dosa kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita ke sini minimalnya seandainya dosa pun diampuni, dosa aja diampuni, itu untung banar sudah. Walaupun kita kada paham tadi nang disampaikan, walaupun kita kada kawa maamalakan, tapi dengan kita duduk di sini sama kita mudah nang kaya manculup baju, pakaian nang rigat, ke mana, ke banyu nang sudah basabun. Nah, kita angkat, nah, itu dosa-dosa tadi, apa kita hilang. Nah, itulah artinya keuntungan dan keistimewaan. Karena di tempat ini, nah, di tempat nang apa kita nang dihadiri oleh para malaikat-malaikatnya Allah Subhanahu wa taala. Kalau nilainya, bah, kada ada bandingannya. Seandainya pahala kebaikan kehadiran kita di majelis ini, nah, dihurupi lawan 10 juta, kada ada bandingannya lagi. Tagal kita kada malihat banar ya. Ya, kalau jakanya malihat, beperabut urang. Jakanya malihat bakajalan urang datang. Kan? Seandainya malihat tuh, seandainya nyata tuh, ya Allah, jangankan nang 10 juta, 100.000 gin. Bila hadir ke majlis, ada nang bebagi 100.000 nang habang, kira-kira kadadanya nang di rumah nang anu aja kita, ya Allah, tatinggal barataan sampai nang hanyar umur nang 2-3 bulan gin dibawanya. Tagal inya kada malihat karena ini adalah apa kaitannya dengan keimanan, ya Allah. Nah, jadi mudah-mudahan artinya Allah Subhanahu wa taala senantiasa memberikan kita taufik dan hidayah. Amin, amin ya rabbal alamin. Nah, sedikit daripada pelajaran fikih tentang masalah semalam, masalah nang membatalakan sambahyang itu ada beberapa macam. Jadi mesti harus kita ketahui lah hal-hal nang membatalakan sambahyang. Ini suatu nang wajib kita ketahui, bukan hanya rukun dan syarat. Nang membatalakan sambahyang harus kita jaga, karena bila kita kada tahu, kada paham atau tagawi ngini, nah, sembahyang kita batal. Itu sama ada 10 macam. Sedikit diulangi nah. Karena ini termasuk ilmu nang wajib kita tuntut lah. Hadiran kita ke sini, nah, itu nilainya dapat pahala wajib. Nah, mulai rumah, nah, kita dapat pahala wajib. Lain kita datang ke majlis-majlis nang tukang kisah aja kita. Nah, itu hanya sakadar ngapa aja kita, apa majlis-majlis nang, atau aja kita majlis-majlis nang apa aja kita, ceramah-ceramah biasa itu kadang-kadang kada menggugurakan kewajiban lawan kita. Kalau nang kaya ini, nah, jelas sudah, nah, ilmu nang bermanfaat nang menggugurakan kewajiban kita. Tadi sudah dijelaskan tentang ilmu, masalah ilmu tasawuf. Nah, jadi mudah-mudahan hati kita semakin barasih. Nah, karena apa? Kita ini amun handak salamat harus berilmu. Nah, ilmu tentang kayapa kita menggawi syariat, ilmu nang kayapa nang berkaitan dengan katuhanan, dan ilmu nang kayapa tentang membersih hati. Nah, kaya itu jua para wali-wali Allah Subhanahu wa taala kada lepas kaya apa itu Tuan Syekh Muhammad Saman Al-Madani tadi lah nang kita hauli di bulan Julhijjah ini, Habib Abu Bakar Gresik, nah, kemudian Luar Batang, Habib Luar Batang, itu berataan, mereka-mereka itu adalah orang-orang nang berilmu ya kita. Apalagi Habib Abu Bakar bin Muhammad Assegaf Gresik itu sidin luar biasa lah, ilmunya luar biasa, mujahadahnya luar biasa. Mulai lagi halus istiqamah luar biasa, kada pernah tertinggal sembahyang tahajud. Nah, sebagaimana nih, ayahanda abah pangasuh lah Kiai Haji Mukhtar yang beliau meninggal semalam. Nah, mungkin kita baca Fatihah empat, kita hadiahkan pahalanya lawan sidin. Mudah-mudahan artinya amal ibadah sidin diterima oleh Allah dan mudah-mudahan sidin apa diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, mendapat kelapangan dan rahmat di alam kubur sidin, dan mudah-mudahan kita mendapat keberkahan sidin. Nah, beliau ini seorang ulama yang sangat luar biasa istiqamahannya. Disebutakan sidin ini termasuk ulama nang jar kita sapaguruan jua termasuk lawan Guru Sakumpul. Sapaguruan lawan Guru Muas nang di Martapura, mengaji lawan Tuan Guru Haji Anang Sya'rani. Disebutakan oleh murid-murid sidin, abah pangasuh tu termasuk urang nang pangasih, kada pernah sarik. Nah, pertama. Nang kadua, sidin selalu istiqamah dalam mengajar, dalam ibadah. Kada pernah, ujar murid-murid sidin, sidin tu kada pernah kada bangun tengah malam untuk sembahyang witir dan sembahyang tahajud. Nah, itu jelas sudah seorang wali. Karena wali itu nang karamatnya nang paling hebat istiqamah. Nah, itu lah. Amun biar nang biasa terabang wali tadi, bisa berjalan di banyu, cuma kadang-kadang waktu itu haja imbahnya, nah, kada kawa lagi nya, kada istiqamah. Nah, belum tentu hebat gitu. Kalau orang itu istiqamah itu jelas sudah apa aja kita, Pasti sudah seorang urang nang wali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena disebutakan al-istiqamah khairu min alfi karamah. Ya Allah, nah, karamat apa, karamat itu lebih apa, jadi istiqamah itu lebih hebat daripada 1000 karamat. Innalladzina qalu rabbuna tsumastaqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wala tahzanu. Nah, jamaah sekalian yang dimuliakan oleh Allah, istiqamah inilah nang sangat berat, nang hanya orang-orang tertentu nang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi mudah-mudahan jua kita termasuk orang nang diberi istiqamah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian di antaranya lagi nang apa aja kita nang perlu kita ketahui tadi nang membatalkan sembahyang. Pertama, sembahyang jangan bergerak. Nah, lebih daripada bergerak berturut-turut sebanyak tiga kali. Culun ai, jangan handak sing garu-garu waktu sembahyang. Nah, karena apa? Karena kita sembahyang itu, ya kita apa? Nah, menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kada boleh kita bergerak selain gerak sembahyang. Karena ketika kita takbiratul ihram, itu takbir nang mengharamakan segala nang halal sebelum kita sembahyang. Jangan palingau-palingau jua sembahyang. Nah, di antaranya. Kemudian, apalagi nang membatalkan sembahyang, nah, termasuk berdaham-daham atau tertawa. Nah, ini tatawa itu termasuk nang mengeluarkan suara. Nah, karena setiap kali kita tuh mengeluarkan suara nang di situ terdiri dari dua huruf, walaupun nang kada paham, itu membatalkan. Kemudian nang ke-10, kejatuhan najis yang tiada dimaafkan. Waktu sembahyang, keguguran tahi cacak kah umpamanya lah. Nah, maka sembahyang kita tadi batal selama, nah, najis tadi kada dimaapakan. Najis apa nang dimaapakan? Nah, di antara najis nang dimaapakan itu binatang nang kada mengalir darahnya. Binatang nang kada mengalir darahnya. Nah, seperti nyamuk. Nah, tapi itu apa, najis nang kada dimaapakan apabila jatuh ka banyu lah. Nah, jatuh ka banyu. Amun kita tabawa sembahyang, nah, itu termasuk nang kada dimaapakan itu. Umpamanya ada nyamuk nih, lah mati di mana? Tabuat di kantungan. Nah, itu termasuk bangkai ya kalo. Nah, itu bangkai itu. Atau umpamanya darah nang di apa, darah nang sedikit, nah, itu termasuk nang dimaapakan. Sedikit ada darah umpamanya lah. Nah, ada darah tuh nang halus, kada dianggap banyak, itu pun dimaapakan. Jadi ada beberapa macam najis-najis nang dimaapakan, nang najis tapi dimaapakan, nang kada menyebabkan batal jar kita. Nya ada nang dimaapakan di banyu, ada nang dimaapakan di pakaian. Nah, termasuk nang dimaapakan nang di mana jar kita, di banyu, nah, itu termasuk bangkai binatang nang kada mengalir darahnya. Contohnya umpamanya banyu tuh segayung kalo. Nah, imbah segayung gugur umpamanya anu baranga nih nang kada mengalir darahnya tuh, binatang nang kada mengalir darahnya, nang kaya biranga lah, apalagi nang kaya nyamuk. Nah, itu kada menyebabkan najis. Nah, karena termasuk nang dimaapakan. Cacak pang, cacak itu termasuk binatang nang adakah darahnya, kadada kah? Nah, itu khilaf antara sebagian ulama, tapi ulama muktamadnya tetap jar kita anu cacak itu ada darahnya. Nah, buktiakan haja, mati haja ada tuh berdarah bila kita catok, ya kalo. Nah, lain nang kaya lipas. Nah, lipas tuh kadada anu, kadada berdarah itu. Lipas, apalagi baranga, nyamuk. Namanya lah nyamuk atau lipas tuh nah gugur ka wadah. Nah, dan banyu itu kan kada sampai dua kulah. Nah, itu kada menajisakan banyu tadi. Artinya kawa haja kita suci haja lagi dan mensuciakan. Nah, itu. Kaya umpamanya jua lipas nih atau nyamuk gugur di minyak, minyak di rinjing, sedangkan minyak itu kan sedikit. Nah, itu kada menyebabkan apa, bangkainya tadi nah najis karena apa, termasuk binatang nang kada mengalir darahnya. Nah, cuma kalau di pakaian atau di badan, nah itu tetap kada dimaapakan. Munnya ada lipas tabawa di kantung waktu sembahyang, asal lipasnya mati sudah jadi bangkai. Amun lipasnya hidup lagi, kada jadi, kada bangkai ngarannya. Hah? Nah, bangkai sudah itu. Nah, bila tabawa munnya di kantong baju lipas nih. Nah, imbah sembahyang hanyar tahu, berarti kita tabawa najis, dan najis kada dimaafakan gitu. Berarti kita kada sah. Paksa ai baganti baju atau buang ai tadi bangkainya. Nah, karena itu di pakaian, kada di banyu. Nah, jakanya di banyu tadi lipas tadi gugur, umpamanya bangkai nang karing sudah gugur di minyak kah atau di gayung kah. Nah, kita banyu tuh punya gasan apa? Gasan baudu atau gasan minum, itu kada manajisi. Karing banar. Amun karing banar sudah ya kalo, kaya karupuk ngitu. Kada bebau lagi. Nah, itu bisa hilang sudah kanajisannya ngitu amun sudah karing banar. Peribahasanya kawa disanga. Jamaah sekalian yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Arti bangkai itu suatu binatang nang mati. Nah, ya kalo, nang mati, nang mati baik kada disambalih ataupun disambalih, tapi binatang nang kada dapat dimakan. Kaya hayam umpamanya. Lah, hayam tuh nah, kada sing sambalihan mati, mati pudar jar kita di ranjah apa nih, motor kah. Nah, maka hayam tuh jadi bangkai ngarannya. Nah, bangkai itu hukumnya nah najis. Berataannya tuh najis, bulunya najis jua. Jangan umpamanya hayam mati, bah bulunya gasan anu jar, gasan sasapu kah, kada boleh ngitu, nah najis. Atau bulunya tadi pokoknya taandak di baju, nah maka bulunya pun umpat lawan dagingnya karena mati dalam keadaan kada disambalih. Lain hayam tuh disambalih ya kalo, nah bulunya itu suci. Nah, kada apa-apa, asal dari ayam nang disambalih tadi. Nah, kaya itu. Nah, itu tentang nang apa, kenajisan suatu benda kaya itulah. Nah, itu. Amun iwak, nah itu kada basambalihan ngitu ya kalo. Nah, iwak lawan bilalang. Nah, itu termasuk binatang nang matinya kada dihukumakan bangkai. Dan bila bangkai itu hukumnya najis. Nah, iwak tuh bila mati saurang inya kada banajisan, tetap halal. Amun kada halal biasanya am ya kalo kada payu iwak mati dijual. Nah, itu. Tapi selain iwak lawan bilalang, pokoknya hayam kah, itik kah, burung kah, bila kada disambalih mati jadi najis. Haram dimakan. Nah, itu. Hah? Nah, kamiting dua macam ya kalo, kamiting di laut lawan kapiting lawang. Nah, itu kada kawa dimakan gitu. Nah, kapiting, nah ini beda pendapat para ulama, ada nang mahalalakan, ada nang kada. Jadi terserah sampian handak umpat, handak makan, pernah halal ya kalo. Nah, kaya itu. Asal jangan kapiting lawang aja tadi. Kada kawa di, enggih. Nah. Nah, bulu kucing, nah bujur. Nah, kucing itu termasuk binatang nang kada dapat dimakan kalo. Nah, maka bila inya pacul, maka jadi najis. Tapi waktu inya bagana di awaknya, waktu nang kita masih di kulitnya, biar kita bawa kada najis kucing tadi. Tapi bila sudah lapas dari awaknya, hukumnya najis. Maka bila najis itu jangan, bila tabawa sembahyang, tabawa najis kita bulu kucing tadi. Tapi selama bulu kucingnya tuh amun nang sedikit, sabuting dua tuh dianggap dimaapakan. Dimaapakan itu, amun banyak nih di sajadah atau di baju, nah najis am itu. Jadi kibah dulu. Lawan kucing ini, bulu kucing ini termasuk nang kada bagus jua lah, karena di dalam kesehatan itu bisa menyebabkan kemandulan. Bila kita katuju bakulai bulu kucing nih, kaina kucingnya tuh tamakan kah, tahiyut kah, itu bisa menyebabkan kemandulan. Nah, itu. Bila mandul culunnya ya sing karanakan tuh. Nah, itu. Nah. Tapi alhamdulillah ulun artinya banyak begaduh kucing, alhamdulillah. Ada biasa pasti bila bahira keluarnya, alhamdulillah. Ya, pasti keluar bahira, mun ka dalam kaya apa. Nah, jadi kucing termasuk binatang nang kada dapat dimakan. Jadi bulunya tuh bila lepas hukumnya najis, apalagi mati. Ya kalo. Nah, kaya itu. Amun ayam, kaya apa, nah, kaya itik. Nah, itu tadi bila inya disambalih, bulunya pun umpat suci. Tapi bila mati pudar, kada disambalih, maka bulu-bulunya pun taumpat najis. Nah, nang kaya itu. Sama aja burung jua. Nah, barataan. Kalinci termasuk binatang nang dapat dimakan. Jadi, artinya bila disambalih, bulunya pun suci tadi. Nah, nang kaya itu. Asal jangan bulu musang, ya kalo. Nah, itu musang termasuk binatang nang kada dapat dimakan. Wallahu taala a'lam bishawab. Masak ai kalau sudah nih. Nah, mudah-mudahan ada manfaatnya, mudah-mudahan ada berkahnya. Nah, mudah-mudahan dengan kita bermuzakarah, saling mengingatkan, nah, mudah-mudahan ada manfaatnya, ada berkahnya. Mudah-mudahan selalu dalam keadaan sehat walafiat. Nah, mudah-mudahan dosa-dosa kita diampuni, dosa kedua orang tua kita. Amin, amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Billahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Amin Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat, wa taqdi lana ya Allah jami'al hajat, wa tutahhiruna biha min jami'is sayyi'at, wa tarfa'una biha indaka a'la darajat, wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jami'il khairati fil hayati wa ba'dal mamat, wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman katsiran birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana innana amanna faghfir lana dzunubana wa qina adzabannar. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun ala mursalin. Walhamdulillah. Taqabbalallahu minkum.